Tagi d yiwet n nnuba s taqbaylit i wid yebɣan ad ḥefḍen akteṛ f ubrid n Lmasiḥ. Iḍ-agi, ṛṛuḥ n tudert. Leslama-nwen ay atmaten d isetma deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ, mebruk aseggas ajdid. Di lebda useggas-agi, bɣiɣ ad awen-ceggɛeɣ kra imeslayen n nnehhu seg wawal Ṛebbi. Jemɛet-ten deg wulawen-nwen, ḥebbiret fell-asen, iwakken ara tdumem deg ubrid-agi iqedsen i awen-ifka Ṛebbi ad telḥum deg-s. Atnaya imeslayen-nni, meyyzet leḥwayeǧ akk, jmeɛ kan ayen lɛali, ḥermet iman-nwen si mkul ṣṣenf n ccer. Ad ten-ɛawdeɣ, alaxaṭer deg imeslayen-agi tella aṭas n lmeɛna. Meyyzet leḥwayeǧ akk, jemɛet kan ayen lɛali, ḥermet iman-nwen ɣef mkul ṣṣenf n ccer. Akken kan ara tzemrem ad tdumem deg ubrid n Lmasiḥ, Ssid-nwen, ad tǧehdem di lǧehd n tezmert-is, armi d ass mi ara d-yuɣal ad aɣ-yawi ad nili yid-s i dayem. Acu d lmeɛna n leḥwayeǧ akk iwakken ara ten-nmeyyez? Leḥwayeǧ-agi akk d ayen akk yettwaketben deg wawal Ṛebbi. Lmumen n Sidna Ɛisa yebɣan ad iṣeḥḥi deg yir wass, ad iɛaṣu tiḥila n uɛdaw-is Cciṭan, ad iǧehhed di laman, isefk-as ad ifhem ayen irkul yettwaketben deg wawal Ṛebbi, iwakken ara imeyyez acu d tidet, acu d lekdeb deg ubrid-is. Ɣef wayagi, mkul amasiḥi yeḥwaǧ tektabt n wawal Ṛebbi, iwakken ara t-iɣer i yiman-is, ad iṭaleb i Ṛebbi ad ifeǧǧeǧ lfehma-s deg wayen yeɛnan abrid-agi iqedsen i yetbeɛ. Akken kan ara iɛqel acu i d-yettilin n Ṛebbi, acu i d-ikkan sɣur Cciṭan yebɣan ad t-isseɛreq lmumen. Ma yella yiwen umasiḥi ittḥessisen iḍ-agi ur nesɛi ara tektabt n wawal Ṛebbi, nebɣa ad awen-nceggeɛ yiwet, iwakken si lebda deg useggas-agi ad teɣrem seg-s kul ass, ad tḥefḍem acu d tidet, acu d lekdeb, acu ilhan, ilezmen, iwakken ara t-tebɛem deg wulawen-nwen. Acu d ccer, iwakken ara tḥermem iman-nwen seg-s. Akken kan ara tennernim ad tǧehdem deg ṛṛuḥ, di laman d tmusni n Ɛisa Lmasiḥ, Ssid-nwen. Meyyzet leḥwayeǧ akk, jemɛet kan ayen lɛali, ḥermet iman-nwen si mkul ṣṣenf n ccer. Alaxaṭer ay atmaten d isetma iɛzizen, ad tmagrem aseggas-agi aṭas ara yebɣun ad ken-isseɛreqen. D lebɣi n Cciṭan aɛdaw n mkul umasiḥi ad t-isseɛreq, iwakken ara t-isseɣli, iwakken ur yettidir ara i lɛaḍima n Ṛebbi, iwakken ur yettuɣal ara d lbaraka i wiyaḍ. Iyyaw ad ndekker lwaḥid, ad nesmekti iman-nneɣ belli ila dagi Sidi Ṛebbi, ibɣa ad yesmar lbaraka-ines fell-aɣ tura, iwakken ara nebdu aseggas-agi di lxir-ines. Ila dagi Sidi Ṛebbi, aɣ-ibarek irkuli, ul-nneɣ ad t-iččar merra s ṛṛuḥ-is akken yura. A Sidi, efk-aɣ-d lbaraka, ad d-teɣli fell-aɣ s ṭṭaqa. Nettraǧu, nettraǧu, tura barek-aɣ merra. Deg nnubat-agi ay teslam kul ddurt, aṭas ay teslam ɣef Ṛebbi d ubrid-is. Teslam diɣen ɣef Lmasiḥ, ameslak-nwen. Lameɛna ar tura, ur nmeyyez ara Ṛṛuḥ Lqudus, Ṛṛuḥ Ṛebbi, Ṛṛuḥ n tudert, ittilin deg wul mkul lmumen i d-ilulen abrid wis sin seg yiwsawen, s laman deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ad nmeyyez i kra n nnubat d acu-t Ṛṛuḥ Lqudus, acu d lecɣel-is deg wul d tikli lmumen n Sidna Ɛisa. Alaxaṭer mebla tazmert-is deg-neɣ, amzun nemmut. D Ṛṛuḥ Lqudus i yessidiren lmumen. Wid izedɣen deg tmura n lɣerb, aṭas ara tsellem ɣef tazmert n Ṛṛuḥ Lqudus. Lameɛna iwakken ara nǧehhed, iwakken ur aɣ-isseɛreq ara Cciṭan, ilzem-aɣ ad neḥfeḍ acu yettwaketben fell-as deg wawal Ṛebbi. Ur nettkel ara ɣef wayen qqaren medden fell-as. Alaxaṭer ula deg wayagi, ibɣa ad aɣ-isseɛreq Cciṭan. Mi iruḥ Sidna Ɛisa si ddunit, yenna-yasen i ṭṭulba-s: Ad ssutreɣ i Baba ad awen-yefk amṣebber nniḍen, iwakken ad izdeɣ dayem yid-wen. Netta d Ṛṛuḥ n tidet-nni, ur zmiren ara wat ddunit ad t-qeblen, alaxaṭer ur t-ttwalin ara, yerna ur t-ssinen ara. Lameɛna kunwi tessnem-t, alaxaṭer izdeɣ yid-wen, ad yili deg-wen. Asmi ara d-yas Ṛṛuḥ n tidet, ad ken-ihdu ɣef tidet irkul, ad ken-ixebber s wayen ara d-yasen. D Ṛṛuḥ Lqudus-nni ara d-iceggeɛ Baba s yisem-iw, ara wen-isseḥfḍen kulci, ad awen-ismekti ayen akk i awen-nniɣ. Aṭas deg-wen ittḥessisen iḍ-agi ad tinim numen s Sidna Ɛisa. Ma tellam d lmumnin-ines s tidet, yeɛni s wul, mačči kan s uqemmuc, issen-iken, issen ulawen-nwen. Ma tellam d lmumnin n Sidna Ɛisa, iqeblen immut ad ken-ifdu seg ddnubat-nwen, tesɛam akk, seg wass mi tqeblem d ameslak-nwen, Ṛṛuḥ Lqudus deg-wen. Tzemrem ad tettkellem ɣef tazmert-is, ad tɣelbem ccer s lxir. D netta kan ara ken-ihdun ɣef wayen ilan d tidet d wayen ilan d lekdeb. Amezwaru ihi, wi t-ilan Ṛṛuḥ Lqudus? Di lebda n ddunit, Ṛebbi iwṣef Sidna Adem s uɣebbar n lqaɛa, isuḍ ɣer tefrawin n tenzert-is nnefs n tudert, dɣa yuɣal d argaz yeddren. Ihi nezmer ad nefhem s wayagi belli Ṛṛuḥ Lqudus illa d nnefs n tudert i d-isuḍ Ṛebbi deg lmumen. Mebla nnefs, bunadem ad immet. Akkenni, mebla Ṛṛuḥ Lqudus, nnefs n tudert, tarwiḥt n bunadem ur tettidir ara. Mi ara isuḍ Ṛebbi nnefs n tudert-is deg walbeɛḍ, bunadem-nni ad ibdu imiren ad ixdem leḥwayeǧ i yezmer ad ixdem ala Ṛebbi, leḥwayeǧ ur yezmir ara ad ixdem s iman-is lmumen-nni. Deg ddunit n bunadem llan leḥwayeǧ i ten-yesmendgen, i t-ittaken tazmert d lefṛaḥ ur nettili wara n Ṛebbi. Ala ttemtil, win itessen ccrab ad yaf yiwet tazmert n lefṛaḥ ur nelli ara seg-s, lameɛna tazmert-nni ur teṣfa ara. Lefṛaḥ-nni ur iṣfa ara. Llan ilemẓiyen tura itetten ddwa, ttnejmaɛen imiren ad ɣennin, ad ceṭṭḥen, armi yetteffeɣ-asen leɛqel. Ttuɣalen am wid iheblen. Ceɛlent wallen-nsen, ttafen yiwet tazmert nnig tazmert-nsen ad hedṛen, ad xedmen leɛǧayeb, lameɛna tazmert-nni tekka-d seg lerwaḥ icemten, ur neṣfa ara. Tikwal lejnun keččmen deg wul n bunadem, ihḍer s tameslayt tabṛanit, ixeddem leḥwayeǧ icemten. Lerwaḥ d lejnun-agi kkan seg cciṭan, ur neṣfa ara, ala d Ṛṛuḥ Lqudus iṣfan, ittaken i bunadem tazmert sɣur Ṛebbi ad ixdem lxir, ad iddu di ṣṣfawa d leqdasa. D Ṛṛuḥ Lqudus-agi i d-isuḍ Ṛebbi deg wul n mkul win iqeblen Sidna Ɛisa d amsellek-is. Mi ul-is iṣfa s lefdi n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ul n lmumen-nni ittuɣal d lmuqeddes n Ṛṛuḥ Lqudus i t-izedɣen. Ṛṛuḥ Lqudus ur illi ara d yiwen n ṛṛuḥ gar waṭas n lerwaḥ nniḍen. Netta weḥd-s ay d Ṛṛuḥ Ṛebbi iqedsen. Deg wawal Ṛebbi acḥal d abrid ittwakteb Ṛṛuḥ Lqudus, ihḍer-as i walbeɛḍ, iqqar-as acu i s-ilezmen. Ṛṛuḥ Lqudus icufeɛ deg lmumnin n Lmasiḥ, ittɛawan-iten di lqella n lǧehd-nsen. Lweqt mi ur ssinen ara amek ara ssutren di tizila-nsen, d Ṛṛuḥ Lqudus i ten-ittɛawanen. Ṛṛuḥ Lqudus iḥeqqeq-aɣ belli nella d arraw n Ṛebbi. Yiwet tikkelt ittwakteb deg wawal Ṛebbi, Ṛṛuḥ Lqudus iḥbes kra n ṛṛsul ad beccren awal deg yiwen umkan. Yumer-asen ad ṛuḥen wanda nniḍen. Izmer ad ixdem wayagi ɣer ass-a i lmumnen n Sidna Ɛisa ur nessin ara anwa d abrid i s-ilaqen, neɣ win iɛewqen amek ara ixdem di kra n taluft. Ihi aytmaten d yessetma, ur qqaret ara ur zmireɣ ara i kra neɣ kra. Ma tellam d lmumnin n Sidna Ɛisa, tzemrem i kulci s tazmert n Ṛṛuḥ Lqudus izedɣen deg-wen. Lameɛna deg lǧiha-nneɣ nezmer ad neskiddib i Ṛṛuḥ Lqudus, ad t-nḍlem, ad ten-sḥazen. Lweqt-nni, ulamma mazal-aɣ d arraw n Ṛebbi, ad tettwakkes seg-neɣ tazmert n Ṛṛuḥ Lqudus, armi nettub, neṭṭaleb-as ad aɣ-yeɛfu, ad aɣ-d-uɣalen tazmert d lefṛaḥ yettilin deg wul n lmumen iteddun di lemɛacra ikemlen s Ṛebbi d Ṛṛuḥ-is. Lxatima, Sidna Ɛisa s yiman-is issefhem-aɣ-d belli Ṛṛuḥ Lqudus ittemcabi ɣur-s. Imi s-nenna iṭuleb-as ad ssutreɣ i Baba ad awen-iceggeɛ amṣebber d umḍebber nniḍen deg umkan-iw, win ara yilin yid-wen i dayem. Mazal-aɣ iḍ-agi, aytmaten d isetma, yiwet ddeɛwa ɣef ara nḥebbir. D ddeɛwa ur yezmir ad ifhem ḥedd, ala win i ifeǧǧeǧ Ṛebbi s tafat n Ṛṛuḥ-is. Yelzem-aɣ ad nefhem belli Ṛṛuḥ Lqudus ila d Ṛebbi iman-is. Nessen ayagi ɛlaxaṭer Ṛṛuḥ Lqudus yesɛa lfaḍilat i yesɛa Ṛebbi. Ayagi yewɛer ad t-ifhem bunadem, ala d Ṛṛuḥ Lqudus i yesɛan tazmert ad ihdu win ittqelliben Ṛebbi, ad t-iɛawen ad iqabel ddeɛwa-agi. Ur izmir ara ad t-ifhem bunadem s leɛqel-is. Ad ken-iɛin Ṛebbi, aytmaten d isetma, ad tfehmem akken ara nḥebbir ɣef leḥwayeǧ-agi ilqayen seg ddurt ɣer ddurt, iwakken ara tafem lbaraka-ines s lkamla, ad teddum deg ubrid-is s tteḥqiq, s laman d lefṛaḥ. Tura, nniɛma n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, lmaḥibba n Ṛebbi, d ccarika n Ṛṛuḥ Lqudus ad ilint yid-wen akk. Amin. Ṛṛuḥ Lqudus amṣebber, ili fell-aɣ d amḍebber, awi-yaɣ deg ufus kul ass, d imsafaren kan nxelleṣ. Aql-aɣ neɛya deg ubrid, nsell i ṣṣut-ik awḥid, i d-innan ddut yid-i, ad naweḍ ɣer igenni. Ṛṛuḥ Lqudus amṣebber, kečč illan dayem yid-neɣ, ɛin-aɣ di ccɣel Ṛebbi, ad nexdem fell-as ass-agi. Mi d-iwweḍ lweqt ad nemmet, ṣebber-aɣ ma nettemrat, ad nḥessis i ṣṣut-ik kan, ad nekcem ɣer igenwan. Wid yebɣan ad qeblen tektabt n Yinǧil s teqbaylit, ketbet-iyi Lalla Werdiya, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. Ma ur tessinem ara ad teɣrem swaswa s taqbaylit, ketbet ssutret Yinǧil s taɛrabt neɣ s tefransist. Ataya lɛelwan-nneɣ tikkelt nniḍen. Lalla Werdiya, tabwaṭ n tibratin 141, Monte Carlo, Monaco. Ma ur tettebɛem ara leqraya deg wawal Ṛebbi, bdut di lebda deg useggas-agi, iwakken ara tennernim di tmusni n Lmasiḥ Ssid-nwen. Ayagi yelzem ma tebɣam ad tǧehdem deg-s. Ḥassiset lǧemɛa i d-iteddun i nnuba lexbar n lxir ɣef lweqt-agi. Ssebt i d-iteddun ɣef lweqt-agi i nnuba nniḍen am iḍ-agi. Nnubat-agi i snat ttawḍent ɣur-wen ɣef lmuja talemmast 205 lmitrat n Radio Monte Carlo, 1467 kilohertz. Ad wen-ibarek Ṛebbi ddurt-agi, ad wen-iččar s Ṛṛuḥ-is, iwakken ara tzemrem i kulci s tazmert-nni.